Rabbit. Ano yan? Mukha kasing rabbit eh, no? It's a frog. A frog. Frog. Kokak. Last book na. Yes, hook. No. Ang bilis. Yes, hook. That's animals. Now. Animals. Ano to? Cat. Galing ah. Ito. Lion. Galing ah. Ito. Ito. Sheep. Galing. Ito. Squirrel. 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 Galing ah. Alam mo niya. Ito. Chicken. Galing. Ito. Kabaliktad siya eh. Beard. Galing ah. Bear. Ito. Bear. Hindi ko yan tinuruan. Alam nyo. Rabbit. Ano yan? Mukha kasing rabbit eh, no? It's a frog. A frog. Frog. Kokak. Cockroach. Ito. Sige nga. Ayun o. May mga bagong Ham. animals. Hippo. Hippo. Ano yan? Hippopotamus. Hippopotamus. I tried. Gusto niya siya mag-ilipat eh. Sige nga. Girl. Giraffe. Giraffe. Tatry siya magbasa eh. Lion. Ang galing ah. Sige, lipat mo to. Pear. Beauty. Busy. Ano to? Bear. Bear. Ito. Kangaroo. Kangaroo. Okay. Chicken. Galing ah. Ito. Tomato bird. Tomato bird. Letter T kasi. Falcon. Chicken. Hindi ko rin alam yan eh. Basta bird yan ha. Galing, alam niyang bird. Sheep. Mukhang sheep kasi. Alpaca. Alpaca. Ito, squirrel nga siya. Ang galing ni Kaden ha. Squirrel. Flying squirrel. Fly squirrel. Kasi lumilipad siya, no? Ito, Cow. very good. Rabbit. Yan, galing. Hindi ko siya tinuruan, guys. So, alam niyo. Dog. Galing. Elephant. Tiger. Tiger. Ito. Sheep. Galing. Ito. Tinitingnan niya yung mga numbers eh. Ito. Bilis. Malapit na matapos. Ito. Panda. Panda. Kangaroo. Koala. Koala. Alala niya kasi yung kay kanina na kangaroo. Rabbit. Raccoon. Raccoon. Mukha rin kasi siyang rabbit. Ito. Hedgehog. Hedgehog. Lipat mo na. Cat. Cat. Galing. Ito. Box. Box. Galing. Lapit na matapos. Rabbit. Frog. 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 Kokak. Cockroach. Ayan. Sige, yan. Ano na tong last? Snake. Snake. Last one. Meron pa yata. Ayan. Owl. Galing ah. Alam niya yung owl. It's all done.